Good morning. Thlarau lei ral tuk ah khin ke bak hin kal taktak siseh law tu zingka a chuakmi cu kalpi ngam bak an si hnga. Dang hi cu kan zam tak lengmang hnga tiah ve ah ka ruat tu kha tu zingka kha pastor te thum pakua kan phan i kan tlawm ngai te khan kan tha chia pah mi lo natein Pathian nih vialte minung tlang thiang ah an phakter hna cak na lawm tuk timi te kha kan chim ta ka duh. I kan hnu zarh kan cawnmi kan peh ko lai. Kan hnu zarh a ra kho lomi kan um sual bangah tu kan cawnmi hi hika ram kan phak tikah kan nunphung le kan zumhnak kan community zeitindah kan kilven lai kan tefa le hna nih zeitindah an hun pehzulh lai ti kha kan zoh lai kan ti. Cu chungah cun kannih cu mi vanṭha kan sinak cu kan hlan ah tingting in vai ah singsing in sangsang in a rak rak phan cangmi kanmah bantuk minung an rak tampi caah khan anmah sinin cawn dingmi tampi kan nei i cu kan zoh lai ti kha hun chim ka duhmi si. Hihi hi US ram chungah thongkhat le zakua le 80 in 2014 kar i Asia mi lawnglawng mu a dang ramdang ka chim lo, European pawl ka chim lo, Latin America pawl ka chim lo, kanmah Asian mi lawnglawng vea mipem a rak phanmi minung kan si i khilak hmanh ah khin a tam cem cu India le Tuluk le Philippines le Vietnam le Korea an si. Le kan zoh dingmi case study pawl ah hin Filipino hi hmaizarh ah Philippine le Latin hi hmaizarh ah tlawmpal ka chim te lai i cun zarh nolh ah hin China kan zoh lai, cun Vietnam le Korea khi kan zoh te lai ti kha kan chim ta ka duh. Le nan hei hmuh bantuk khi si i thongkhat le zakua le 80 ah khin ting 20 le ting nga an phan tinak si. Cun ting 40 ting kua, ting 40 le ting hnih, cun ting za le thong 50 le thong thum, cun ting za le ting hra le ting za le ting hra le thong 20 le thong riat le zali ti bantukin an hung phan i atu khi 12 million, ting za le ting 20 kan phan cang. Le hei tuak ko lo mak khi Asian lei in a rami mipem lawng kan si. Le hi tluk hin American ram hi mipem an mipem nih an luh hnawhmi si. American cozah zong si, American mipi zong nih hin mipem sathlai caah hin hmunhma hi an on peng ko i a hlei in Philippine pawl le bang hi cu hmaizarh zong ah tlawmpal kan chim lai bu ah an nih hi phun thum in an lut. Phun khatnak hi anmah American khi ral ral rak um lio i zei kan ti lai, Philippine thongkhat zakua 60 hrawng khan rak lut i tuna 40 hrawng an lut i atu hrawng hi atu hrawng tu hi cu rian lei in rian thiammi pawl an lut i tu zong an lut cuahmah ko nih le bang cu an tam ngai te. Le ka hei chim duhmi cu hi vialte hi US ram ah a ummi Asian mi thong hleili tiang kum nga kal cang, kum nga chungah zeimawzat kan va chap lai va si kaw hi vialte a phanmi kan si ti kha hmasa bik ah hun langhter ta ka duh. Le nunphung timi hi hun zoh ta si ti ka duh. Kan Khrihfabu zong ah nunphung zatlang timi kan nei i nunphung zatlang pawl zong nih an theih ṭha ngai si tiah ka ruat. Nunphung timi cu a kau tukmi si i a tawinak in ti hin ka ka hon ti ka hon ti timi cu khi khi pa nih a ṭialmi khi si. Hi te khi a tawi ṭung i a fianh ka ruat ti ka ruahmi si. Mibu pakhat khat nih hmunkhat te ah an nuncan ning, an zumh ning, cun thil an tuah ning kha a dik ma dik lo tiah i halnak um ti loin a si zei kan ti lai, normal ah an ruahmi kha si. Phundang i chim ahcun kan miphun hoih chim ahcun pa nih nupi hal tikah nu le pa kha i thawh ding ti kha a phung peng si ko. Ho nih ziah mai hi ei hi kan nunphung hi thlen cang awk si lo maw, a si awk si maw tiah ho hmanh nih question kan tuah bal lo hei ti bantuk khi si. Le kha bantuk hi mibu pakhat chungah i chawnh biak ning, i pehtlaih ning, zumhnak ah oh normal in mibu chung i kan ruahmi kha si. Cu normal kan ruahmi kha tahchunhnak ah i ton tikah kut tlaih zong kha kan nih nih kut tlaih phung kha a si peng ah kan ruat ko i cheukhat cu kup zong vai kup ko, cheukhat cu hnamh zong vai hnam ko i na balte kan nih nunphung tu ahcun kut tlaih kha a si awk si ko, a si zong si peng ko, a si zong si peng ko lai tiah kan zumhmi kha si. Kha bantuk kha mibu pakhat khat nih pehtlaihnak an hmanmi kha a si tiah ti kha kha a si ngai tak ruat ti zongah kei zong ka ruat mi si. Le cu nunphung timi cu khoika zawn ah khin dah a langh bik? Phundang chim ahcun kha nunphung timi kha thlalawng pakhat bantukin hon bi ah khin khoika zawn khin dah cu miphun nih an nunphung cu a langh bik timi te kha vai ah van zohpi hna kan duh hna i pakhatnak ah US hi khoika dah nunphung a langh, cucun Latino pawl hi khoika dah nunphung a langh, cun Bali timi Indonesia pawl, cucun Tuluk le Korean pawl, cucun African American pawl he khoika dah an nunphung hi a langh bik timi kha van zoh si ti ka duh. Le US ah cun an nunphung hi court system ah a lang bik ti si. Constitution na rel ahcun US zei bantuk dah a si ti kha an nunphung, an i ṭhithruai ning, an zumh ning, an cawlcangh ning zeidah a si ti kha constitution na rel ahcun kha khan a. a van lang colh ngai mu a lang colh ngai a chungah khi detail te na tin le bia biaceihnak zung silo si le kha constitution ah khan an nunphung kha lang ngai ti an ti mak khi si le pahnihnak ah Latino pawl an si i hi ah hin a hlei in Mexican pawl khi quinceanera ti an ti cu zeidah a si ti cun nu tete hi kum 15 an si khi an nih caah biapi tuk mi si kum 15 si khin womenhood timi nutling a si timi kha vei ah khi zapi tein birthday kan lawmh bantukin celebrate an tuah ta cheukhat cu biakinn ah tikhin celebrate an tuah i kha a si hnu lawng ah khan nu kha nutling ah cohlan si timi khi an nunphung ah khite khi hon zoh ahcun nu hi zeitindah an hmuh ning hna si pa zeidah an si ti kha khi te hon zohnak khi an nunphung khi zeimawzat cu a lang ngai ti kha annih sinah khan hon chim ka duh. Cucu Indonesia pawl Balinese timi pawl hi annih hi ar senhternak ah khin an nunphung a lang ti si. Le zoh ko la khi ar sen khi biatak in an zoh khi aw thutnak hmanh special khi zong ah khin lai pe i mu amai le khi zang a tan thongkhat tan ti bantuk khun ve lai tiah ka ruat le khi ah khin a tuahtu pa he Gert tim pa si ca a ṭial zong ka rel i khi ar an senter mi ah khin ar a neitu pa le a chungkhat hna le cun ar ah khin zei bantuk dah zeizat dah khi bet an chiah mu an lawng ngam timi nih khin an nunphung kha langhter ngai ti si le cu hmanh ahcun khi ah khin zeidah a si tawn ti si cun khual i rami ar ko khi vei ah mipi nih khin kha le khan an bet khi lawng phaisa kha an chiah deuh ngam ti si a ruang cu khual i an van rat timi ar cu a der ko cun rat pi lai lo ti kha fiang ti khi si le khual i van rat timi ar cu a ṭhawn caah van rat timi si lai cah hin ti an ti khual i rat timi ar cu khua ning khan khatlei kam a zuam cawhmi pa chungkhar le minung nih dah ti lo nih cun khalei po kha khuami nih khan kha khual i rami ar ah khan an phaisa khan chiah dih ngawt ti si sina belte in a van rat hnawhmi pa khuami pa khale a chungkhar kha cu khalei ah khan i bet awk ṭha ve lo an khua pa an chungkhar pa ar ah khan an duh zong duh lo zong an ṭan hau ti khi si le ka chim duhmi cu kha bantuk ah khan an nunphung te khi a lang ngai nu zong zeitindah an hmuh ning si gender timi ah nu le pa sinak ah cun status timi chungkhar ah khi dirhmun ah zeidah lang ti kha a lang ngai cun Tuluk ah hin Confucius cawnpiaknak he a hlei in Philippi ti si chungkhar ah nu le fale nih nu le pa upat ning ding chungkhar ah fale nih nu le pa cawmken a hauh ning ding cun ngakchia deuh nih kumkhua ngakchia deuh nih kumkhua upa deuh kha upat a hauh ning ti bantuk pawl kha Tuluk ahcun mah kha nunphung ah khan a ṭhawng ngai mi si kan kun nih Kawlram zong khi kan si ko rua tiah ka ruat ngai nu le pa hna cu a biak hna an biak hna ti bantuk mu cun mah na upa hna na kal tikah na kun lai na chawnh hna tikah na let nai peih lai ti bantuk an mit zoh hna lo an lu na lu na khun lai ti bantuk pawl kha le Confucius cawnpiaknak zoh ah khan Tuluk le Korea pawl khi kha khan an nunphung kha a lang ngai ti kha si le kha bantuk te kha si tahchunhnak ah minak pawl he ko si law African American ah hin a hlei American mi minak pawl caah hin annih cu Khrihfabu bak hi an nunphung a langh biknak si e ti si le cucu si dawh ngai simi cu anmah minak ah president a chuakmi zong si ah cucun ramkhel lei ah politician ah minthang pawl zong si ah hlasak minthang pawl zong khi Khrihfabu nih a sersiammi lawng te an si. Beyonce te pawl hna mu cucun Martin Luther King Jr. te hna amah Barack Obama zong si ah Khrihfabu nih le minak Khrihfabu nai pumh poah ahcun an nunphung khi zakhat ah 70 sawm le cu an i pumhnak in a lang kho e ti si. An cawlcangh ning, an music, tahchunhnak ah thawngṭha chim cawh le zong han ni cu ka lei khan heh chet tiah pastor pa kha an van dir le a chimmi kha van peh piak cu mu hei ti bantuk khi si. Le an i pumhnak ah hin an Khrihfabu ah hin an nunphung kha a lang bik tiah an ti i cucu ka van tial ti lo nain kan nih nunphung zong sia thawng he kan ruah i kan nih kan miphun hi te khoika zawn ah kan nunphung a lang bik tiah kan ruah tikah pathum in kan chuah. Kan Khrihfabu ah hin kan nunphung a lang ngai. Khrihfabu ah upa nih ngakchia kan hmuh ning hna, nu le pa kan i thleidan ning le kan i zohkhenh ning, kan i chawnhbiak ning, cucun pastor te le Khrihfa upa timi pakhat le pakhat upa timi kan i zohkhenh ning le kan ṭhut ning kan zei paoh ah khin kan nunphung khi Khrihfabu a lang ngai. Cucun kan i paihnak ah khan a lang fawn, paihnak ah khin. Tahchunhnak ah paihnak ah nu nih nu nih paih buan a tan ahcun i khawn khawh ngai si ti zongah phung bantuk um i cucun saram zong kal ngah lo ti bantuk khi si. Cucun kha bantuk tete kha khoika zawn ah dah kan nunphung a langh bik ti kha kan zoh tikah kha te kha si dawh ngai si. Le kha kha nunphung i khoika zawn ah dah a langh bik timi kan hun zohnak kha si. Donghnak lei hong kal ning law i pehtlaihnak ko zong i pehtlaihnak pakhat pakhat i chawnhbiaknak zong ah hin kan nunphung hi a lang ngai. Le miphun pakhat sinah khua ram pakhat ah na kal tikah Nan i chawnhbiak bak in nan i ton le cangkan rianṭuantu le rianṭuanṭi hawi, rianṭuantu le rian ngeitu ti bantuk cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak le cangka khin khi khi zong ah khin kan i chawnhbiak ning te khi kan nunphung ah a lang ngai ti kha si. Le khi khi vai ah ka chiah ngai van zoh hmanh u law a cung khi mirang kut tlaih si mit le mit zoh si lai kut tlaih khi zoh u law khi khi a si tu zong ah kan si peng. Pastor te zong nih chia thawng na kan chimh lengmang i tu zong ah kan kut kan i tlaih ah khin nan kan zoh duh bak lo tam u cu tikhin le va kha kut tlaih kha tha tho lo ngai le ka zong kan rat tikah hi ka nunphung kan kanmah zong kha kan i luh pi pah le sang rua dah ka ti hong kan zoh ve hna si kan duh ve cang le mu le lai nunphung i kal deuh rihmi kan nu le kan pa le mino tampi kha khi ti bak khin kan si rih le khi hna khi mirang pawl nih zoh hna seh oh mah khi an hei ruah ve hnga ti khi hei ka ruahter ngai le kei chim duhmi cu i pehtlaihnak zongah khin nunphung khi a lang ngai ti kha hun chim ka duhmi cu si. Cun chungkhar ah hin a lang fawn. Chungkhar ah hin zeitindah chungkhar in zohkhenh ning, chungkhar ah hodah hruaitu si, zeitindah chungkhar ah si ti khi si le Mirang pawl chungkhar ah hin zeidah a lang si si ahcun annih cu Mirang pawl cun theih bantukin individualistic ti pumpak bak hi cawlcangh a duhmi si. Le Mirang pawl chungkhar ah cun khi mah le veinak cio ah mah le cang ai cio ni khorh ko cu mu phundang an fanu nih khan kan nu le ka pa nih an ka bawmh te hrimhrim lai ti tiang khan an vei lo. Kan nih Laimi cu kanmah tiang in nupi kan ṭhit tiang zong kan nu le pa kan lungchung te kan i bochan cu aw vok tal kan thah lai ti hrawng hrang an mu le an si lo anmah ti bakin mah le cang ai khorh cio bak kan si le makha Mirang chungkhar ah si cun an i pehtlaih ning zong khi aw zei kan ti lai hawikom bantuk ngaingai khin an i pehtlai upatnak zong khi a um lo ngaimi kha lo annih ca tu cun upatnak si ve ko lai mak kha na balte an chungkhar nun ning si. Cucun la ṭhinu pawl hi kan mai kan khat pa an nih hi extended family timi chungkhar ah khi pakhat le pakhat an nupi le i an va le an va le i an fapa le i an nupi le ti bantuk khi chungkhar khi kan ni ka ṭang ti bantuk Laimi kan uar ngaimi khi khi an nih khin si ngai ve le cu ah cun zeizong vialte khai hngat dih ve. Tahchunhnak ah tu kan chim lengmang ka si le kan nih miphun hoih in cun tlangval pawl hi anmah lawng bak nupi ṭhiter hna cu an ṭhi kho lai lo cu. An i bochan ziar mi cu an nu le an pa kha si ko. Cucun kan chung le nih a kan bulh ti lai si ti kha si ko cu. Le kei chim duhmi cu zeizong vialte ah khan chungkhar le chawlh rualchan kha bochan in a nungmi miphun kan si. Makan miphun sining si. Annih le ṭhinu pawl zong makhan rak si ve. Natein mak kha mirang pawl sinah cun vunrang pawl sinah cun mak kha a rak um ve hoi lo ti kha hon chim ka duhmi cu si. Minak pawl hi annih zong minak pawl hi anmah zong nih he tiah an i forhfial mi cu hi catialtu pa zong nih a ṭialnak ah ka ngaih zong chia ngaimi cu ka ti lengmang i atu siang 2012 a luan cia kum sarih lio siang ka rak kai khan minak siang nak ka rak kai i cu hnu ah minak pawl ka hmuh ning ai thleng bak. Zeidah a si ti si ahcun sal chan in rak zuatmi an si i Mirang pa nih sal a neih i a sal nih fa le nupi neihmi zong kha a duh sila nupi kha lak piak men, duh sila fa zong kha a zuar piak men, a duh sila an pa kha midang sinah a zuar piak men tikah chungkhar kha khi rak ṭhen hmal pengmi si tikah khan kha ti bantuk khan nunphung kha ai pe ai pe i atu hnu zong ah hin minak chungkhar ahcun 100 ah 70 cu pa nei lo an tam ti si mu le nu lawng nih cawm kan deuhmi ti si tikah minak chungkhar ahcun an pa le nak an nu le hna zong khi ṭih deuh khi si tawn le khi ti bantuk khi si le khakha sal zuatnak tiangin cucun Martin Luther i thong kha 960 tiangin thleidannak tiang hi ka zawn ah a rak kal tukmi nih khan chungkhar tiang khi hei hnursuan i cu chungkhar cu an nunphung bantuk ah a kal i tu minak chungkhar ahcun khi chungkhar a ṭet peng i chungkhar ah khin zei kan ti lai kha bantuk kha a si tawn i anmah le anmah zong tu hi thazaang na pe cu mah si khawh chungin nu le va umnak tein nu le va hruainak tangah fale hi an ṭhan awk a si ti kha si. Asian American cu kan theih kan chim ciami kha si. Na bal tein kan zong Asian American chungah kan nu le kan pa le pawl nih kan hman ngaimi cu kan fale pawl kha pressure pe kan hmang ngai. Kan fale pawl hi doctor tal si lai, engineer tal si lai mu le doctor le engineer hi kan fale hi an chuah kan vei ah rawl tu kan tuh hna tikah khan an hong chang i ka zawn ram le bang ahcun thim ding dang a tam tuk tikah kan hawinu kan naunu pakhat te zong nih a ka chimhmi cu a hawinu hi doctor si duh lo, thil dang si duh i cu ahcun a nulepa nih doctor kha an ti chih caah khan depression a ngah a ti. Amah nih a duhmi le nulepa nih duhpiakmi kha ai dan tikah khan amah nih duhmi kha nulepa nih thazaang an pe ti lo. A nulepa nih khan a lawi zongah zingka thawh zongah rawl ei pah zongah hihi na si hau ti kha si peng tikah khan khi Asian American ah kal ngaimi cu fale hi pressure kan ngah tuk ti si. Nulepa nih vai ah hital na si hau timi kha sang tuk in kan chiah piak peng hna tikah khan mah te kha si. Kha zong kha nulepa nih kan pehzulh awk si maw hi nunphung hi siloah Mirang pawl bantuk dah ka fa nangmah nih a ṭha bik na timi lam ah hruai ko law kal ko law cutu cu zulh kan zuam lai ti tu khin dah kan ti ve hna awk a si ti zong khi hon cawn chih dingah hon chim ka duhmi si. American ram ah Asian pawl hi kan tlawm rup in a credit ṭha bikmi kan si. A smart bik mi an si. Cucun atu khi CEO level zong an si ah cucun atu khi a hlei in technology lei le bang ahcun Asian pawl khi top bak ah ummi lawng te kan si. Le kan fale zong hi lam tampi nge Harvard le bang ah khan cun tu zong ah Harvard le bang ah khin zeidah si ti si cun Harvard ah khan tahchunhnak ah tu kum ah minung 100 khi enrollment college kai ding ah mu Harvard ah minung 100 an on hna. An on mi ah khin Asian pawl cu an smart tuk caah khan hmak ka tahchunhnak ah hmak 30 tahchunhnak ah hmak 90 na hmuh hau hei ti hna seh law Asian pawl cu hmak 90 hmumi kha 100 ah 90 hna si lai i kha 100 chung ah khan Asian pawl kha lut dih ding an si. Kha caah khan Kawlram i sibawi ah nu nih cun hmak hizat a hmuh hau i pa nih hizat a hmuh si ti bantuk khan Kawlram zong an tuah ve cu minak pawl ca minak pawl hi 30 an luh hau ti kha an chiah piak cimi hna um le minak pawl cu an tinh an i tinhmi hma an phak lo zongah khan minak 30 ca an chiah piak, Mirang pawl ca an chiah piak. Cu ahcun Asian pawl hi sang bik an chiah piak hna si. Cu ahcun Asian pawl hi a tam bik a ṭum in si fawn. Le na zong kha sanda an piah tapai in hauh te ko si duh lonak an langhter. A ruang cu a smart mi tampi kha kha bantuk i quota an ti le ti hi minung hi za a luh hau timi an chiah ruangah khan Asian pawl a smart mi tampi kha kan sung tawn. Le cuti si ve lo ahcun Asian nih khan zeizong vialte kha lak dih ding kha kan si, smart mi kan tam tuk caah khan. Le ka chim duhmi cu kha bantuk kha Asian chungkhar ahcun a kal ve ti zong kha chungkhar van ka van langhter duhmi si. Hmaizarh lei kan zoh dingmi cu tu ka timi Philippine pawl le a hlei Philippine pawl le Latino pawl tin an hruai timi kha hmaizarh ah kan zoh te dingmi si. Bawipa nih ṭhami mah cung kan ca thluachuahnak pek piak ko seh. Hruai pawl.